Chwng jotono chini Tripuri dophano hamjago. Ahaiba khapangni Tripuri takhuk tei bukhukrok. Phiyaba Bangla bai kaisa kokthai tongo, abo khe mukhe diya holo bolo karjo kisu nai hinmani hai. Bukhuk bai simin dophano hamjagwi samungo kwrwi hinkhe aboni kunu meaning kwrwino, o kok chwng saimano. Khapangni Tripuri takhuk tei bukhukrok. Tripuri khorangni mangpilio norok nugwi tongo Tripura People's Party hinwi kaisa political party. Au o kok soino Tripura hasteo tei kwbangmano political party tongo Tripuri dophano mwthangna bagwi. A bisingono Tripura People's Party bo kaisa bumung kwtal wngwi mano. Phiyaba khapangni Tripuri takhuk tei bukhukrok, obo kwtal political party ya. Phiyaba tini Tripuri khorang tamoni bagwi Tripura People's Party, TPP ni kokno tubui luku bwskango phai hinmani kok hwnkhe, khapangni Tripuri takhuk tei bukhukrok, norok Tripuri khorangni mangpilio kisa kaham khlaiwi nai naidi, tam nuk. Au, nukha hwnkhe belai kheno hambai, norok uansukmani kok abo soino. Bahai hinkhe mukhe diya holo bolo karjo kisu nai hwnwi hinmani hai, dophano mwthangnani bagwi, dophani bagwi kha nangwi le tonglaio. Phiyaba chini oro takhuk khoroknwi, bukhuk khoroknwini bisingo chwng nugwi tongo, bobtwi chini bukhukjwkrok Tripuri dophani wngwi borokni oro kan borok, chum borok, ri kwswi kwrwi. Chini bwrwirok se chini sinimung, phiya borok khe dophano mwthangna bagwi chobao le nokhorjak, phiyaba sari kanwi se nokhorwi tongkho. Khapangni Tripuri takhuk tei bukhukrok, o kok belaino uanama singsa kok, bahai hinkhe borok Kokborok mode man manya. Abo bo se doubtful tongo. Abtwi hai Agartala wngthwng, Agartala ni gina gini tei Bilonia phaising chini Tripuri dophani lukurok tabuk phano kwbangmano gila mano kan borok, chum borok chumyagwi chini sarino chini traditional dress hwnwi hwnnai lukurok bo tongkho tabukni o jorao. Abtwi hai rokni bagwi norokni uansukmung bobtwi hai chini Tripuri khorangni comment box o comment khlai di. Khapangni Tripuri takhuk tei bukhukrok. Phiya Bilonia phaising khe tabuk phano chini Tripuri dopharok Kailabari pandarok hwnkha hwnkhe bwrwino sari gift rwlaimani traditional tabuk phano se tongkho. Bwswk se lachima singsa. Phiya kok saka hwnkhe chini kok Kokborokno kok sao. Bilonia phaisingni chini Tripuri dophani lukurok. Phiya Agartala bising lukurok hwnkhe kok suda se manwi thangliya. Kanmung chummung bo buini kanmung chummung, kok samani bo buini kokno sao. A borok rok se dophano mwthangnai hwnwi nokhorkha hwnkhe dopha bo mwthangjakno. Khapangni Tripuri takhuk tei bukhukrok, norokni uansukmung bobtwi hai chini Tripuri khorangni comment box o comment khai di. Tripuri khorangni simin specially koimung narwknai, specially Bilonia phaising tongnai chini borok rok kwbangmano tongo tabuk. Kailabari rok hwnkhe tabuk phano sari rok gift rwlaio. Norokno kobokna muchungo Tripuri khorangni wngwi. Khapangni Tripuri takhuk tei bukhukrok, norokni a traditional no mwthak sidi. Chini kok, Kokborok, chini chamung, cha borok, tei chini kanmung, chummung bo tak borok, chum borok se. Bilonia phaising chini Tripuri dopha tongnai lukurok no karwi bo agoli kinar kinini lukurok, agoli bisingni lukurokno to sana kok kwrwi kheno. Tripuri khorangni simin kobokmung, dakti no dakti chini Tripuri dopharokno kung kuchuk khlaiwi tisanai hinkhe chini bwrwirok se. Aboni bagwi norok nogo tongwi tongphuru rogo sari rok kanwi tonglaimani no dakti no dakti yakar laiwi rignai risa kannani bagwi chaitok di. Abo se chini Tripuri dophani soi sinimung. Aboni yagulo se dophani bagwi norok samung tangna hwnwi nokhormani, aboni soi soi lamao nokhormani klainai hwnwi Tripura People's Party rokno Tripuri khorangni simin bo kobokna muchungo. Tinini bagwi ahaino hai aswkno khapangni Tripuri takhuk tei bukhukrok, Tripuri dopha dakti no yokma ter malang situng, jotono chibai yapharwi jotono hambai.